Hello, Pasian thu tawmvei khat gen leuleu ni. Tuni tak i gen ding in ah, kamsang a kineih khemte in ah, kamsang man lo, sia man lote in ah leitung thu tong gen khawm ding ci maw. Hi in ah sia man lo, kamsang man lo i cih kuate hi ding hiam maw? Hi in ah a thugenna tungtawn panin ah kithei thei ding maw? Tua ahih manin ah tuni tak i gen nop thu in ah, kamsang a kineih khemte in leitung thu tawh hong gen kop ding hi ci maw? Tua leh hih leitung thu i cih pen koici bangte hi ding hiam ci in ah gen nuam hang hi. Hi in kipan pah ni ei. Kong kipat hak pian ka hih ci maw? Hi in ah Lai Siangtho i sim ding in ah, i sim masak ding in ah, Johan masa a lian 4 a neu 5-na ah, kamsang a kineih khemte in leitung thu gen uh a, amaute pen Pasian a thei lo, a thei lo hih leitung mite tawh kipawl uh ahih manin leitung mite in amau thugen a ngai uh hi, ci in ah Pasian kammal tung kimu thei maw? Kamsang man lo, sia man lote in ah leitung tawh thu hong gen kop ding. Bang hang? Ei Pasian tate pen leitung tawh kipawl thei ngiat lo maw? Bang hang hiam cih leh leitung tawh i kipawl laisiah pen bel Pasian tawh kipawl nai lo cihna hi maw? Tua ahih manin ah kamsang man lo, sia man lote in ah leitung tawh hong gen kop ding ci in ah Pasian kammal tung i na mu a, Johan masa lian 4 a neu 5-na sungah kamsang a kineih khemte in leitung thu gen uh a, amaute pen Pasian a thei lo hih leitung mite in tawh, hih leitung mite tawh kipawl uh ahih manin leitung mite in amau thugen a ngai uh hi. Tulaitak a Pasian tate i cih maw tawh, piangthak tate pen hau ding, lian ding, zawng thialthual ding lo hi hang ci in ah a gengen mite pen bang ci hiam cih leh leitung mite in zak nopsa mahmah. Ei pen hau ding, lian ding hi ngiat mawk ahih ciang maw? Pasian thu um mite pen zawng thialthual ding lo cih bangin ah Pasian nasem a kici pawlkhatte in ah gen mawkmawk kha uh hi. Tuate pen koici dante hi ding hiam ci in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh i hauh le pha a, i zawn le zong a pha hi ci in ah Pasian thu i upna ah, Pasian ta i suahna ah tua bangah i lungkim ding pen nung lamin zong kong gen khin a, Timote masa lian 6-na sungah tamveipi tak kong na gen khin a, ahi hang tuni in ah tuate gen nawn kei ni. Hi in ah ka sim kik nop ah Johan masa lian 2 a neu 15. Tua ahih ciangin ah hih Johan masa lian 4 a neu 5-na sungah kamsang a kineih khemte in leitung thu hong gen ding uh hi ci ven maw? Amaute in Pasian thei lo ahih manin ah leitung mite in tawh kipawl uh ahih manin leitung mite in amau thugente ngai ding uh hi ci. Tua ahih manin leitung tawh kipawl uh ci ci leng, hih leitung tawh kipawl le Pasian tawh kipawlnate i cihte koici dante hi ding hiam ci in ah i et tak ciangin ah Johan laikhak masa a lian 2 a neu 15 pan sim leng, hih leitung nate le Pasian tawh kizom lo thute deih luat in nei kei un. Mi khat pen hih leitung nate a deih luat leh amah in Pa Pasian it taktak thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh pumpi deihna mit tawh mu in i deihte le mite kisaktheihpih leitung nate khempeuh pen Pa Pasian tawh kizom thu hi lo a, ci ve maw? A kizom thu hi lo hi. Leitung nate le leitung deihnate a beibei ding hi ta a, ahi zongin Pasian deihna bangin a gamta mite pen kip tawntung ding hi ci in ah Pasian kammal hong hilh hi. Tua ahih manin ah Johan masa lian 4 a neu 5-na sungah i thu masa ahi maw, i thulupi ahi. Kamsang a kineih khemte in leitung thu gen ding uh a, amaute pen Pasian a thei lo hih leitung mite tawh kipawl uh ahih manin leitung mite in amau thugente a ngai uh hi ci in ah Pasian kammal tung mu hi. Bang hanga hih leitung mite tawh kipawl uh ci se hiam cih leh, Lai Siangtho dena i sim ahi Johan masa lian 2 a neu 15 panin ah 17-na sungah Pasian tawh kizom lo thu pen deih luat in nei kei un. Mi khatpeuh in hih leitung nate a deih luat leh, leitung na i cih pen bang, sum le pai, van le na, hih mitmuh theih van le nate pen leitung tawh kizom thu ci hi maw Pasian kammal in. Tua ahih manin ah nang le kei kihanthotna pen bang ci hiam cih leh, ei pen Pasian, ei Pasian hau mahmah hi, hong hausak ding hi cih lampanga kihanthawn zaw ahih manin ah, hauh le pha, zawn le pha ci-a Pasian i muan i up ding hi. Tua sung panin ah nang le kei pen Pasian adinga nungta ding, a siangtho a nungta ding ci-in ah 10 vei 100 vei bang i gen khin a. Tua ahih manin ah bang hang hiam cih leh pumpi deihna mit tawh mu-in i deihte le mite kisaktheihpih nate ahi hih, ahi leitung nate khempeuh pen Pa Pasian tawh kizom thu hi lo ci maw. Pasian tawh kizom lo thute deih luatin nei kei un ci maw. Tua ahih manin ah Hebrew lian 13 a neu 5na sungah zong, sum deih luatna tawh na kipelh theih nadingun na nuntakna uh a kikem un. Lot ngah pak keng eng, sim pak ning ei. Ei pen sum deih lua liang, hau nuam lua liang i hih manin ah biakna pen hauh theih nading lampi bekin a ngaihsun mite in kitot kiselna piangsak hi ci ven maw, nunga i gen ahi. Timote masa lian 6na sungah, Timote masa lian 6 a neu 5na sungah, biakna paizia man nawn lo, upna paizia man nawn lo kithuhilh mite in biakna pen hauh theih nading bekin gen uh ci ven maw. Tua pen khat veng sim pak ning ei, lot ngah lian keng in ah, Timote masa lian 6 a neu 5, thuman thutak zui loin a lungsim paizia a man nawn lo, biakna pen hauh theih nading lampi bekin a ngaihsun mite in a tawntungin kitot kiselna piangsak uh hi cih bangin ah Pasian kammal hong hilh hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal in ah Hebrew lian 13 a neu 5na sungah zong, sum deih luatna tawh na kipelh theih nadingun na nuntakna uh ah kikem unla, na neih zah uh tawh lungkim un. Pasian in note ka hong nusia ngei kei ding hi, kong nusia ngei kei ding a, ka hong tamasak ngei kei ding hi, hong ci hi ci-in ah Pasian hong promise hi. Tua ahih manin ah hauh theih ding, liat theih nading lampi bek pen i gen tak ciang Pasian kammal sungah bang ci hiam cih leh kamsang a kineih khem siaman lote in ah leitung thu tawh gen khop ding ci ahih manin ah hihte i phawk theih nading a kigen nuam hi hang. Ka sim kik nop ah Johan nihna a lian 1 a neu 9na ah zong bang na gen hiam cih leh, Khrist thuhilhna zui loin a khengvalin a pai mite pen Pasian tawh a kipawl lo ahi hi. Ahi zongin a thuhilhna a zuite pen Pa Pasian le a Tapa tawh a kipawl ahi uh hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah Khrist thuhilhna i cih pen Lai Siangtho sung dan a i kalsuan kei leh a pualam mi i hihnate Pasian kammal tung hong dawksak a, tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah tua ci hi a cih leh tua ci hi ci-a i nuntakpih pah ding hi a, Lai Siangtho Pasian kammal pen tangthu banga gen ding hi lo a, ei le ei kiat nading, limlang banga i zat nading, lampi a i pai nading, lam khuamial sungah khuavak hong tangsak ding cih bangin ah Pasian kammal in a gen khin a, tuate adingin ah i zat ding ahi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Timote masa lian 6 a neu 11na ah zong, nangmah in, Paul in ah kha thu a tapa bang ahi Timote tungah, hih a tungah sum deih luatna tawh na kipelh theih nading kidawm in cih bangte maw taw. A nuai-ah 11na ah, ahi zongin Pasian mi ahi nangmah in tua thute khempeuh pelh inla, thuman thutak Pasian deihna bangin nuntakna, upna, itna, kipna le lungnemna na neih zawh nadingin hanciam in ci-in ah Timote tungah Paul in ah a na laikhakna sungah na na gen hi. Tua ahih manin ah hih leitung sum le pai deih luatna maw taw, Pasian biakna, Pasian biakna hanga hauh sawm i cih pen Pasian kammal sungah bang ci hiam cih leh, kamsang man lo, kamsang kineih khem siaman lote i thugenna hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah Rom lian 16 a neu 18na ah zong bang na gen lai hiam cih leh, Rom lian 16 a neu 18na ah, tua bang mite in i Topa Khrist na a sem hi loin ci hi maw. Tua bang mite in i Topa Khrist na a sem bang hi loin gilpi vai bek a sem uh ahi hi. Amaute in mite phatin kamkhum nono zang uh ahih manin mihoih pawlkhat a khem zo uh hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal i cih pen a cih hi ngiat in ah ei deih kaih ding peuhmah lo. Leitung ah kinungta lai manin ah kiduhhuaphuai ham hi. Ka gengen mah bangin ah nang le kei pen i kituiphumna pen Jesu tawh sihkhopna hi a, bang a sihkhopna, leitung ci le sa deihna ah sikhawm, Pasian thu ah nuntakna thak ah i nuntak theih nading maw taw. Peter laikhak masa lian 1 a neu 23na sungah, Pasian thu tawh a si thei nu le pate sung pan hi loin a si thei lo nu le pate sung panin Pasian thu tawh naungek bangin a suak kik na hi uh hi ci-in ah Pasian kammal tung panin tam veipi takin a gen khin a. nang le kei pen hih leitung deihna tawh a si ding, leitung deihna a sisak dingte hi hang. Tua ahih manin ah Jesu in ah mi khat pen ka nung hong zuih nop leh ama pumpi deihna nialin nisimin a singlamteh puan hong zui ding hi, a cih ngiatna pen tua hang hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh hih bang a gen mite in ah bang ci hiam cih leh mite mai-ah kisial nuam lai uh maw? Khat veng sim kik ning ei. Rom lian 16 a neu 18na sungah tua bang mite in i Topa Khrist na a sem hi loin gilpi vai bekin a sem uh ahi hi. Amaute in mite phatin kamkhum nono zang uh ahih manin mihoih pawlkhat a khem zo uh hi, ci-in ah Pasian kammal tung i mu hi. Tua ahih manin ah ka tawp nadingin ah hih bang a gen mite pen bel a maizum nading vua kisial zawsop lai uh maw? Philippi a lian 3 a neu 19na sungah, Philippi a lian 3 a neu 19na sungah bang na ci hiam cih leh, hih bang a gen mite pen kisial zawsop mite mai-ah maw? A zum nading thu ah kisial zawsop uh ci maw? Amaute in amau pumpi deihnate Pasian zahin ngaihsun uh a, a maizum nading thute ah kisial zawsopin leitung nate bek ngaihsutin nei uh ahih manin hell khuk sung a tung ding uh ahi hi, ci-in ah Paul in ah Philippi khua mite lai an khakna sungah tulai Pasian nasem a kici pawlkhatte in ah leitung hauh nading, liat nading mah tawh, leitungah nopsak nading tawh, Pasian mi a kicite tungah thu gengen uh ahih manin ah hih bang mite pen bang ci hiam cih leh amaute in leitung thu gen uh mah tawh, leitung tawh kipawl theih nading, leitung nate bek ngaihsunin nei uh ahih manin hell khuk sung a tung ding uh ahi hi, ci-in ah Philippi a lian 3 a neu 19na sungah i mu hi. Tua ahih manin ah hih bang thu i gen khak leh zong mah tawh kisik kik ding hi hang. Kha Siangtho i nei nai taktak mah hiam aw guai, Kha Siangtho, Kha Siangtho maw? I sungah Kha Siangtho om nak leh hih Pasian deih thu hi, hih Pasian deih loh thu hi cih pen i khen thei dingin ah Pasian in ah Korintu laikhak masa lian 2na sungah eite ngah lungsim pen Khrist lungsim ahi hi. Bang ding a hong kipia? Na khempeuh i theih theih nading, thuman le thuman lo i tel theih nadingin ah Khrist lungsim hong kipia maw? Tua ahih manin ah Johan masa lian 3 a neu 9na sungah zong Pasian tate in Pasian lungsim pai uh, mawhna bawl nuam lo cih bangin ah Pasian kammal tung i na mu a. Tua ahih manin ah nang le kei pen bangci, kamsang man lo, kamsang a kineih khem, sia man lo, sia a kineih khem mite i tel theih nadingin tua Lai Siangtho tungtawn panin ah kigen nuam hi hang ei. Lungdam ei, hong en thapiak khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la. Thuman thutak mah tawh Pasian deihna bang tel nuam ing a ci i om leh ka Facebook ah hong follow up leu cin tua ciangin ah thuman thutak tel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hih bang thute pen tulai i Pasian nasem a kici a tamzawte in hong gen lo, hong gen phial mah leh zong a tawpna leitung vai tawh hong khup thapai den hi kei hi maw? Leitung hauh ding liat ding tawh hong khup den kei ahih manin ah nang le kei in ah thuman thutak kiza nawn lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nang le kei a dingin ah thuman thutak mah tawh Pasian tung pan a ka ngah doctor degree buaih la kong gen hi lo maw? ORU khawng a sang va kaih in ah tua tung pan a ka sin tawm kong gen peuhmah hi lo a, Pasian in kei tungah kisam a sak bang hong hilh thute hong gen ka hi zaw hi ci-in ah kigen nuam hi hang ei. Lungdam ei leh tuni ta ding tua zah ci ni maw? Zan pha ni ei leh.